nie zrzech językoznawcą, ale chcę wam opowiedzieć takie 3 historie. 15 lat temu nazad szłach ulicą i trafiłach takiego mojego młodego znajomego, który szedł z piękną działką. Zastawił mnie i mi pani pozwoli, że przedstawię. To jest moja dupencja. Dupencja się odwinęła, z liścia dała mu w pysk i już nie była jego dupencją. Ja się tak zastanawiała, skąd takie słowo, a liści te roski, moje młode przyjaciele na Facebooku i nie inno, używają takiego słowa dupeczka w określeniu do dziołchy. Czasami się myśla, że też do synka. No wiecie co, dupeczka to jest mało albo młodo dupa. Każdy ma swoja, to nie będę wam objaśniać, jak jest skonstruowano, ale 2 dziury mo i nie wiem, kiero w tym momencie godającemu się rozchodzi. Zwróciła uwagę komuś, to mi ta osoba powiedziała, że to nie jest nic takiego, że się nie ma o co obrażać, bo teraz jest taka moda. No, tak mi się zrobiło smutno, bo się pomyślała, że to jest chyba nie mój świat. Ale uwidziałam taki program, kaj wyforsztelowali, co znaczy takie bardzo popularne, zwłaszcza w śląskiej godce słowo huncwot. Jakby ja się was pytała, co to jest huncwot, to mi powiecie, że to jest taki rozrabiaka, przeważnie tak się na synka godo, co zgobi byle kaj i nie ma se z nim rady. A tyć w tym programie pokazali, że to jest słowo, które się wywodzi z inkszego Hundstoff. Hund to pies, sztof materiał, ale razem Hundstoff oznaczało dawniej, jakby to upadać, no zaś ta żyć od psa, ale rodzaju żeńskiego. I jak wtosik chciał sprowokować kogoś do pojedynku, nie musiał go ciepać rękawiczką z liścia bez pysk, jak się to padło. I no wystarczyło, że mu padł lubist ein Hundstoff i to stykło, co by się ludzie prali o te słowo na śmierć i życie. Czyli richtig, może te moje młode znajome miały rację. A na koniec, żeby zamknąć ta pogadanka o słowach, to na pewno każdy z was zna słowo kubeł, nie? Kubeł to jest taki buchalter na hasie, na rozmaite apfale. Ale to też ma ciekawa historia, bo jak w Paryżu ludziska okropnie świnili i śmiecili, to był taki mer Paryża, który się mianował Kubeł. On im wynalazł takie buchaltry i dał przykaz, co by ino tam ciepali te apfale. I tych ludzi to strasznie nerwowało, bo oni woleli ciepać bez okno, albo do rzeki, do sekwany, albo byle kaj. I tak na śmiech nazwali te buchaltry od nazwiska pana Kubę, a my to przechwycili i my padamy dzisiaj kubeł. Także dawajcie się pozór, jakich słów używacie, bo może tak być, że one nie są za fajne.